Sogila na·song watata? Chechele, ade Rimpuini Tea Association-o member sa, na·songni gila aganani sa gila. Acha, acha. License mairang donga na·songra gilani? Uani license-rang dongama na·song? Sir, license dongja. Dongja. Da·o sir, nami license dong sene. Na·song Rimpuni aganani gila ba? Rimpu MDC-kon ba? Oh, Rimpude aganani anjali ba. Bini maibaparang. So, Rimpun order on·akon ba MDC. Baita gilne, salo? Salo, acha, sir. Acha. Acha, acha. Na·song ba MDC-kon ba Rimpu? Oi. Acha, bian gilna watata? Rimpu on·sile watatja, indiba. De Rimpu ong·gen ba. Bian bini association-era ba, Babupara office-era. Oi. Acha, acha. Turachirini manderang, angni bimingko mingdrai tangka gilengani jangatenggipa video-ni gimin on·tisa talatna sikenga. Angni ka·sara ma·a-parang, na·simang uienggen, adita jarangna skang, jensalo Garo Hills Tea-ko bi uamang a·bachengachim, ia manderang Shillongni number-ko palna gita on·jahachim. Indiba, jensalo palna gita on·jaha, public-ara Shillongni number-ko am·ani gimin, Shillongni manderang, ba Shillongni Tea Association-ni manderang, angko contact ka·e, Turao aro Garo Hills-o ia Shillong number-ko kuli on·china, aro chu·gimik nirokchina gita angna bilko on·aha. Aro angan da·o chief advisor ong·enga, Garo Hills-ni gita, Shillong Tea-ni gitade, aro gimikko nirokna gita angkon authorize ka·e dona. Iani gisepo chinga ground-ni korosrang dongani gimin, antio 100 hai gilbibia, ukode anga jejawa. Indiba, ia tangkarangko anga cha·ja, ia gimik tangkan Shillongchi sokangenga. Ini gisepo, da·o an·chingo chalaienggipa tea counter-rang, mongsongbate ia Garo Hills Tea-ko a·bachengna skang kulisugipa license-rangde gimikan Shillong Tea-ni license-sa. Ia Shillong Tea-ni license-o uamang draiming an·tangtangni number-ko paldratenga. Uamangni number-ko palon chinga champengja, palna gita on·aia. Indiba, 200-rangan uamangni number-de gapja. Da·o 200 gapgijagipa counter-rangniko uamang salanti 200 ka·e gilenga, aro police-na jao 2000, aro taxation department-na 2000 gilenga, aro NGO-rangnaba antiprak tangka gilenga. Da·o ia dolrangko, ba ia kamrangko, champengnangni ja·ku de·ani gimin angni bimingko bodnam man·atna uamang ia kamko ka·aha. Beben ua pante bi·sarang, chini pante bi·sarangan ong·a, chini association-ni bi·sarang ong·a, aro uamangde gipin tea counter-niko gilna ong·ja, Shillong number-niko gilenggipa ba Shillong number-ko palenggipa manderangoniko jeko chinga antiprak, ritchaprak ka·e gilengachim, uko gilna gitasa re·anga. Uni gimin, uamang sing·enga, sawa uamangna, ua bi·sarangna bilko on·a ine mingmo, anga bilko on·a. Anga bilko on·a ine anga aganatenga. Maina, angan Shillong Tea Association-ni ba Shillong number-ni angan ino nirokenggipa authorized authority ong·enga. Uni gimin jao chingni antio gilenggipako chinga gilna gitasa watata, mamung ong·gija kamko ka·ja, indiba uamang Garo Hills Tea Association ba Garo Hills Archery Association mai dake chingni Shillong number-niko jao 2000 police-na gilenga, jao 2000 taxation department-na gilenga, aro salo 200 gilenga, uko angna aganchakskabo. Uni gimin da·o anga Turao dongja, Turani a·palo ong·engani gimin, anga jensalo re·bapilaha, anga FIR ka·gen, aro ia FIR ka·anichi na·song tik ong·ama, ma chini kam tik ong·a, iko public ma·sigen.